Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 61 пин ытла ҫемьене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме черете тӑратнӑ. Тӗрлӗ категорири пин те 160 ҫемье ҫӗнӗ ҫурта куҫма ӗмӗтленет. Вӗсем валли хыснара пӗр миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 991 ҫемьене пурӑнмалли ҫурт-йӗр сертификачӗ панӑ. Ҫак телее камсем тивӗҫнӗ-ха? Вӗсен йышӗнче 434 ҫамрӑк ҫемье, 26 нумай ачаллисем, авариллӗ кил-ҫуртра пурӑнакансем 174, 77 ветерансемпе сусӑрсем, 258 тӑлӑх. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сахал тупӑшлисене пулӑшас тӗллевпе курӑмлӑ ӗҫлемеллине каларӗ. Ку ыйтӑва татса пама тӗрлӗ программӑсем, финанс хатӗрӗсем пуррине палӑртрӗ. Вӗсен шутӗнче хваттере тара тытнине ҫирӗплетекен социаллӑ килӗшӳ туни, пурӑнмалли ҫурт-йӗр сертификачӗсем, строительство организацийӗнчен тӳрремӗн хваттер туянасси таран. Тӑлӑхсене те кӳрентермелле мар, черетре тӑракансене пулӑшма тӑрӑшмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кӑҫал 304 ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тӑрса юлнисене пурӑнмалли ҫуртпа тивӗҫтермелле. Вӗсенчен 64-шне сертификат панӑ. Ҫапах та Шупашкар районӗнче чӑрмавсем сиксе тухнӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Хорасев тивӗҫлӗ хваттерсем ҫукки ҫинчен каланӑ май иккӗленсе тупатпӑр пуль терӗ. Республика Пуҫлӑхне Олег Николаева ку хурав килӗшмерӗ. Тӑлӑхсене хваттерсемпе тивӗҫтерес енӗпе пӗтӗмпех тумалли ҫинчен асӑрхаттарчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесен, пилӗк тата ытларах пепке ҫитӗнтерекенсен хӑйсен тӗллӗн килӗшекен ҫурт туянма май пур. 28 ҫемьерен 71-шӗ кӑҫал шӑпах ҫак мелпе усӑ курма палӑртать. Ҫиччӗ тата ытларах ачаллӑ 33 ҫемье республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗр сертификатне илме пултарнӑ. Социаллӑ тӗревпе усӑ курса 16 ҫемьен хӑйсен кӑмӑлне каякан ҫӗре куҫма май пур. Хальхи куна ӗнтӗ ҫак пулӑшӑва пама ӗнтӗ республика хыснинче 181 миллион пӑхса хӑварнӑ. Пирӗн хальхи кунра республикӑра 31 ҫемье ҫиччӗ е ытларах ача ӳстерет. Ҫавсене пулӑшма ӗнтӗ ҫурт-йӗр тума, либо туянма пирӗн халӗ сертификатсем ҫынсене, ҫак ҫемьесене паратпӑр. Чӑваш Енре 2020-2024 ҫулсене йышӑннӑ социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн программипе килӗшӳллӗн ипотека илнӗ чухне пӗрремӗш тӳлевпе тивӗҫтерни пысӑк пулӑшу пулса тӑнӑ. 206 ҫемье кӑҫал ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Авариллӗ ҫурт-йӗртен ҫынсене куҫарас тӗллевпе пуҫарнӑ программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ пурнӑҫланать. 528 ҫын черетре тӑрать. Республикӑра пурӑнакан 53 ҫынна пулӑшма пултарнӑ. Республика кӑларӑм Валерий Геннадий Кубайкина, Юрий Марков.